Ladies and gentlemen, welcome aboard Ninja Airlines Flight 2928 bound for Mars. Please direct your attention to the monitors above as we review emergency procedures. There are 8 emergency exits on this aircraft. If you're seated in an emergency exit, please review the responsibilities for emergency exit seating on the back of the safety information card located in the seat pocket in front of you. Aircraft って言ってたけど、Airplane と Aircraft に違いはあるの？違いはありますよ。Airplane は飛行機で、Aircraft は航空機です。航空機って飛行機のことじゃないのかな？航空機とは空中を飛行する機械なので、飛行機の他にもいろいろあります。ああ、そうなんだ。Aircraft 航空機だと、飛行機の他に Helicopters, Gliders, Hot air balloons, Airships, Drones, Unmanned aerial vehicles or UAVs などありますね。ちなみに Aircraft の英語での意味は A machine that is able to fly by gaining support from the air なので、翼と気流の揚力が必要ない宇宙ロケットなどは Aircraft とは通常呼びません。それらは Spacecraft と呼びます。スペースシャトルなどの呼び方は難しいですね。Aircraft ですが Spacecraft なので Spacecraft でいいかなと思います。ケンちゃん、グライダーは Airplane 飛行機の一種じゃないの？飛行機とはプロペラ、ロケットもしくはジェットエンジンからの推力と固定力に働く揚力で飛ぶものなので、エンジンがないグライダーは Airplane ではなく Aircraft と呼ばれます。ケンちゃん本当に詳しいね。このビデオのためにちょっと検索したので。この何？え？まあいいや。あ、ケンちゃん、あれはなんて呼ぶの？bird